Huria ni Tuhata na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus di bagasan Bornginon di pasyon na patuluhon hami pasahaton tuhamu damang dohot dainang selamat pasyon patuluhon madihita taparade maroha dohot pikirata tapay hutihut ma acara no ngadong dihita ima na di halaman 14. Mared dehita sian bukwede nomor 21 ayat sada dohot ayat onom. Jesus mualing oluku si pangoluton diki ay di bulu homusuku imahamateani o manani hamagoan patupahon hangoluan alani hupuji ho tung maribu halido sai pinuji magoarmu alani na berniti dohot alani mudarmu Jesus nani lehoni lapasai hondo sanami asa unang magohami oh puji alani sa leleng nai. Marhite-hite guar ni debata ama, dohot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni tondi parbadia, nama no palangit dohot tanon. Amen. Kristus Yesus do naung manaon na porsuk humokop hamu, tumadik kontiruan di hamu, asa di huton hamu, bogas ni patna. Dang adong dosa di ulah ibana, dang jupang akal di bagasan pamanganna, dang mangisahi ibana di nahona isak, dang mangusapi ibana di namanao na porsuk, alay di pasahat do tu panguhum si tigor rohay. Martangi yang mahita, ali Tuhan debata amanami na di banua gijang, para siroha na sumurung, namadok mauliate mahami tuho sian na sarohanami, ala dilehon ho anakmu na sasadai, tuhamatean humokop hami, asa unang mago na porsea di ibana, alai asa hanguluan na saleleng nileleng na dinasida, tatap mahami alea manami, di bagasan anakmu Yesus Kristus, nagabi habadiaon, dot hati goran di hami, say sesa madosa nami sa luhutna, alani pelean na sundenggan, na pinelehon nai, dirina humokop hami. Say paeleng mapinggolmu tumangihon tangiang nami, jala asima roham di hami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, si palua hami. Amen.
Tes. Yesus berkata kepadanya, "Aku berkata kepadamu, sesungguhnya malam ini, sebelum ayam berkokok, engkau telah menyangkal aku 3 kali." Maka teringatlah Petrus akan perkataan Yesus kepadanya, "Sebelum ayam berkokok, engkau telah menyangkal aku 3 kali." Lalu ia pergi keluar dan menangislah ia dengan sedihnya. Surya mereka, kokok ayam terdengar. Suara siapakah menohok dalam bergetar? Terang menjelang, sehabis menyangkal, sang batu karang menangis menyesal. Waktu mendesak, aku berpaling, ragu menyesal, asaku mengering. Hai jiwaku, mengapa kau takut? Sulitkah mengaku pada siapa kau bertaut? Dalam penyesalan, pengampunan diberi. Kelam sirna, harapan berseri. Wahai Petrus, kasih Yesus sangatlah besar. Melangkahlah lurus, tulus dan tegar. Saat goyah aku terjatuh, hilang arah aku tersesat. Suaranya memanggilku kembali dan dipulihkannya jiwaku kembali. Tuhanku, hidup
morsan dosani pertibian panguluhami Yesus nama morsan dosani pertibian panguluhami Yesus nama morsan dosani pertibian sai pasonang hami. Amen, amen, amen. Alai diboto si Judas parjeheido inganani. Ai jot do marpungu Yesus tu si dot akka siseanna. Ia si Judas diarahon ma akka soldadu dohot akka naposo ni situa ni malim didapothon matusi mantat sulu-sulu palito dohot sinjata. Diboto Yesus do saluhut nanang songgop tu ibana. Jala ruar ma ibana didok matu nasida. Isedo na jinalahan muna gabenina nasida ma mengalusi ibana. Yesus halak Nasaret ido. Dungi nina Yesus ma madok nasida. Ahu doi. Alai do si Judas si parjehei jongjong di lambung nasida. Asadung didok tu nasida. Ahu doi sumurut manasida. Akka martinggangan manasida tu tano. Dungi diulahi Yesus mamanukun nasida. Isedo naniluluan muna. Jadi didok nasida ma. Yesus halak Nasaret ido. Dungi nina Yesus ma mengalusi nasida. Nungahu pabua tuhamu. Ahu doi. Asa molo ahu do naniluluan muna. Loas hamu ma laho akaon. Ai naeng jupang do nanidok nai. Dang adong namago hubain agiasada sian akka nanilehon mi tuahu. Alai nunga dipabotohon si parjehei hian partinadaan tunasida ai didokdo. Ia inahu umma ibana mai ima takup hamu. Asa pitor didapoton ma Yesus didokma tabi diho guru laos di umma. Alai nina Yesus ma madok imana marhua hotuson anggia. O Judas pangumau do hape di bahen ho pasahaton anak ni jolmai. Dungi Roma nasida dilaluhon matangan na tu Yesus manakup ibana. Name oleo songo narum dodongan na itanon na hodo Jesus na sumurung dongan
atong tabayan ma Jesus toktong ale tayo say marpambuat akadongan di holong ni rohanai hapei anggoso dapotan golong do parsaranai atong taban ma Jesus toktong ale tayo. Dungi adong masadasian akadongan ni Jesus mangalaluhon tanganna disitak mapodangna ditapulhon ma tunaposo ni situa ni malim sahalak dipisikon ma pinggolna jadi didok Jesus ma tu ibana pasarung podang mi aina manitak podang magoma bahenon ni podang aina so tarbahen audo di roham mangido sian damang asa dipadiri diau saonari lobi sian 12 loksa suru-suruan alai songon dia ma disi saut hatani surati nama dok ikon masa na songoni ujui ma didok Jesus tuaka na toropi hira na dopak panamun dohamu hehe marpodang jala marlobut-lobut manakup ahu ari-ari doahu nian hudul mangajari di bagas coro soadong ditakup hamu au alai namasa do sude naon asa jupang hataniaka panurirangi dungi ditadikon saluhut akasisian naima ibana laho maporus. Tung beasa ditako Tuhan songoni di bagasan sude burjumi tung beasa sapmu dar sude daging mi hai tigor do sude dalam mi dai olong mi mudar mi nause pasonakon muse sasude na porse adisi Dungi ditakup aka soldadu dohot iduk nasidama rodi aka naposo ni Jahudi ma Jesus jala diihoti jadi ditogihon ma ibana jumolo tu si Hanas ima si matua ni si Kayapas si tua ni malim di nasa taoni ima si Kayapas naong madok tu aka Jahudi dengganan domate sahalak humokop bangsoi alai di huton si Simon Petrus do sisian nasadanari ma Jesus namarsita dado sisian nasadai do situa ni malimi
Jadi bongot maibana rap dohot Yesus tualaman ni malimi. Alai disukun sintuani malim ima Yesus taringot tuaka siseana dohot taringot tu podanai. Jadi dialu si Yesus maibana nin nama. Patardo hataki di si hatoropan. Natoktong doahu mangajari na sailaon di bagasan parguruan nang di bagas jorope. Parpunguan ni saluhut halak jahudi. Dangadong manangaha huhatahon na marsibuni. Puasa ahu di sukun ho. Nasida naong ubege hataki ima sukun. Ay di boto nasida do nahu hatahoni. Dung didok Jesus soni. Di pastap sada oppas na jongjong di sima ibana. Uhut maridok. Songoni pangalusim tu situa ni malimi. Dunginin na Jesus mamangalusi ibana. Ia nahurang nahudoki. Hajongjokon nahurang. Alai molo nahonado. Buasama pastapom muahu. Dadatar hatahon aholong ni rohani Tuhata di pardosai marsabdo rohana midajol main na solo unduk di hatanai naing panguluon na jolma sa sude naing pasonangon na nang parjahat asal ditangihong sa luhod na hatahangoluan binuan na Asa disuruh si handas maibana naung tinalii tu situa ni malim si Kayapas. Disido marpungu aka si boto surat do situa ni natoropi. Alai say mangihut-ihut do si Petrus madaw-daw sahat ro di alaman ni situa ni malim. Laos bongot maibana tu bagasan laho hudul tu si rap dohot akana poso ni situa ni malimi marnida ujungna. Alai anggo akka situa ni malim rodi sadok rapot godangi mangalului panidangyon gap-gap dodo Pak Yesus natuk mabahen ibana marutang hosa. Alai na parpudi Roma 2 halak nin nama. Didok halakon tarbahen ahudo mangalohai joro ni debata jala pajongjongon nai sumuang di bagasan toluari. Dungi hehema situa ni malimi madok tu ibana. Dang alusanmu nahinati dakon nasida dopakho.
alai sai hohomdo anggo Jesus. Dungi dipakulingi situa ni malemima ibana nin nama. Hupatolon maho tu debata si pangului asa di paboa ho tuhami manang natutudo ho Kristus anak ni debata. Dungi dijok Yesus matu ibana. Songon nani dok mi matutu alai hudok matu hamu. Olat nion ma idon muna anak ni jolmai hudul di siamun ni hagugon jalaro di atas obun ni langit. Gabe diribakon situa ni malimima paheanna madok. Namangaleai debatado ibana. Pola lulua dope sitidangi nunga dibege hamu pangaleai yonnai. Behado di rohamuna. Dungi ninanasidama mangalusi. Marutang hosama ibana. Jadi ditijuri nasidama buhina. Najeba manopuk. Nadeba mangalicingi huhut madok. Suri rangi hami Kristus. Isedo mamunuho. Halea oni sahisan rehe rehe dijurpe talidot pasta pasta tung ditaton hosude palua honau na pugos siang tangan ni sibulis alani hupuji hop tung maribu halido bugang sa datang gurungmu dinahon alit singin hama malum di bugatku nadiro hakidoi hodo gabe binuran auda potan hangoluan alani hupuji ho tung maribu halido. Alai hudul dosi Petrus di alamani. Jadi didapoton sada parupuan ma ibana madok. Dohot doho dengan ni Yesus nasian Galileai. Alai di porso si Petrus do di dokma. Dangadong huboto jaladak huatusi nani dokmi. Laos ruar ma ibana tu alaman jolo-jolo. Jala martahuak mamanuk. Alai marnida ibana diulahi naposo boru-boru wima madok tu aka na jongjong disi. Odo sada sian nasida. Alai mamorso musedo anggo si Petrus. Jadi dung sato kinari tidok aka na jongjong disima muse madok si Petrus. Atehe tongodo dengan nasida doho ai halak Galilea doho. Gabi dipuka si Petrus ma mabuburahon dirina
huhut manolon-nolon di dokma. Dang hutadda jolma na di dok munai. Dungi mamitor martahuak mamanuk padua halihon. Jadi diingot si Petrus ma nanidok ni Yesus itu ibana. Tolu hali do soada honon muau. Adorang so martahuak manuk padua halihon. Jadi marningoti tumatangis ma ibana. Jojot nai huso adahon silsi panguluton dikon mabiarlah makatindakon makokop autongom upuji nasa asimi alai kumodang holong mi. Jadi dung diida si Judas Iskariot parjehei nanaeng hona uhum nama Yesus disolsoli marohana dipaulak mana 30 rupiai tu aka situa ni malim dohot tu situa ni bangsoi nin nama salah doahu ujehe hodo hape na somar pipot. Alai didok nasi dama. Dang ro di hami hodo nasari disi. Jadi ditipal hon maperaki tu bagasan joroi. Laos sumurut siani laho manikot. Alai dibuat situani malim mahepengi nin nama. Dang jadi padomu ni tu artani joro. Ai tu horni mudar doi. Jadi mardos niroha manasida. Manu horhosa tuladang ni pade hudon. Bahen perbandaan dihalak dagang. Alani do ubahen margoari akal damak lapatanna ladang mudar rasi rasa sadarion. Alia manami na marhabang sa Dibon Wagijang. Mauliate si tutuma rohanami tuho ali Tuhan di Tikion. Di hapor siay hamido ali Tuhan. Dinggan basamdo natutong payhutihut ngulunami. Na mga lehon akanarikotiri hami. Lumubi mali Tuhan dilako di hami tiki kesempatan di Bornginon, di pasyon patuluhon. Marnikot hamili Tuhan di panahon ni Tuhan nami, Yesus Kristus, laho mokopami. Ali Tuhan, pergugui perbisuhi mahami mangulaw ni di pangulumiton ni ngulu nami siapari. Asa tutu hutadda jalhu hahungulok kami
pakokop ni Tuhani di hami. Ali Tuhan di Boronginon hami na pungudison martangyang tuhok. Mangido siya ko ali Tuhan asin di roham. Lehon mabisuk na siya ko itu pamarita nami. Siyan pergijang sa hatu partoru asa buya li Tuhan nasida membuat kebijakan peraturan dohot haputusan na makorhon hadengganon di hami masyarakat Indonesia. So ni manalituhan ng hami warga negara lihom mo di hami todi panguloy rohan na uluduk tu kaperaturan asa saurdot hami lituhan dohot pemerintah nami lahom miwujudkan visi do misi ni negara namion. Secara khusus lituhan di tengah-tengah ni masyarakat nami nama semaragami si patalomos dorohan nami li Tuhan ala judu hami di ela nasida ala li Tuhan pos dorohan nami say na perguguan muru hami li Tuhan ruas di huriam asabuy hami hot di haporsyon nami ali Tuhan saat tutikyon dakar maluar rupi hami sian bencana alam non alam ali Tuhan ima panahit COVID sa pulsia do akka parianna ali Tuhan pergugui ma jala perbisuhi akka petugas satgas na mamikirhon akka upaya asat umira jala ugira hamil Tuhan bebas sian panahiti akka dengan nami Tuhan na terlanjur terpapar jalan sedang dalam perawatan pergugui manasida jala lewat semangat ali Tuhan asa hot nasida di hapursion nasida ali Tuhan martangyak kami tujulum mangudihon akka dengan nami na sedang mersahit di Jabu manang di rumah sakit asiruhamal Tuhan merhite mudarmu nabadiay pamalum ma sahit sian nasida perbisuhi pergugui dot akka para medis asabuin nasida li Tuhan mangalian perawatan na paripurna songni manang akka keluarga na merawat nasida Tuhan hu odihok kami tujulum aka dongan nami naung liling marumah tangga nasihol rohana ali Tuhan di hagabion Tuhan asiroham pasahak matu nasida pinarsita nasida Obartulomo ni roham leho di nasida li Tuhan hagabion so ni mali Tuhan nakadongan nami naung say persikuran na sidang mengalui karejo leho jale batudu tu nasida li Tuhan akaulaw na hobbar sesuatu kompetensi nasida so ni mali Tuhan nakaya nakomu naung go umur na marhite pamikiran nami nungatikina marumah tangga mangilu hamis tuhol Tuhan paturu matu nasida akka sirokka nitodina nasa haporseaon tuho so ni mali Tuhan akka enakon nami na mehmet na sedang bertumbuh lewat dinasida li Tuhan hahi pasong
jale urupi hami akan atoras lau marmudu nasida sekaligus oleh Tuhan baik mahami natoras gabe contoh tuaka pinopernami ai dangarong oleh Tuhan namuli sian contoh akan anak nami oleh Tuhan remaja na sedang bertumbuh upasatami Tuhan oleh Tuhan masa gudang oleh Tuhan tantangan na diharupi nasida di negara namion di masyarakat nami pada umur nasida Tuhan akka perjahat pada umur nasida Tuhan akka pangalahon nasusuman pada umur nasida Tuhan sian narkoba dohot akka panahit masyarakat na pembertusi akka natuta nami ali Tuhan naung matua naung lansia leo dinasida Tuhan hot ni hapor siaw di tonga-tonga ni hataw nasida naung ngilut pamatang nasida le Tuhan leo nasida semangat rupi perguguy nasida le Tuhan leo tiur ni rohan nasida le Tuhan asarade jala pos rohana le Tuhan ditikina mula tuhodo hami saluhuna ali Tuhan mangidu hami syakko tu akka pangulan di huriam padeta situa perhalado naso pertohonan urupi jala pergugui mahami oleh Tuhan urupi jala pergugui pendeta nami oleh Tuhan asa bui nasi dari Tuhan marmahani haporsion nami soni male Tuhan nangaka program ni huriam diakonia koinonia marturia nunga satulup hami le Tuhan lau manotopon program di huriam berhiti rapot huria ala haputusan nami le Tuhan hami na bertanggung jawab perhalado dohot ruas ala nilai Tuhan leho merihami dos ni roha asa sudah program di huriami boy hujulatuk kami dohot dinggan belas ni roha dihami hasangapon di guarmu on matang yang elek nami oleh Tuhan nah pasat kami tuho oleh mengasahon guarni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin. Sunggul-sunggul di hita amanginang na parjulu marsugut Kamis 14 April 2022 ima pertangyangan pasion borngin paupaton masuk pukul 10 siawip sude mahitaro tu pertangyangan pasion borngin parpudii 2 sektor nama dohoti pertangyangan pasion borngin paupaton di bagas gereja ima sektor Filipi, Hermon, Galilea, Sion. Dung simpul pertangyanganon papunguon ni situa domuse buku acara pertangyangan pasionon ala pakyot tadopei marsugut mauliate.
Martang yang mahita. Marulak loni dohami alia makpat dengkap basa rotu habangsa para sia-sia mi di benua ginjang mangasahon goarnya anakmu Kristus Yesus nama kokok pami na paluaho kami na panguluho kami na marumudu-muduhon ngulunami aliamang di pertangyangan passion borngin na patuluhonon na marningot kami di sitaonon ni anakmu Kristus Yesus laho paluaho kami jolma perdosaon Tuhan asiroham sai patau mahami toktong asa margugu hami mangaunghon pakkokopon mi ali Yesus jala mangulu hami di asini roham ditangyang pangodianon namion ali Tuhan udutan nami manangyak ko tuho akka dongan nami napugus nadong di nahumaliak kami nagsongoni na adong di sadok portibion dohot akka na sudah gugu akka na mapitung na pakpang na buro na martihas akka na sopot somarama somarina akka na mabalu akka na di pengungsian waing alani bencana alam manaksi alani porang nagsongoni akka na marsahit na dirawat di rumah sakit manang dijabu dohot akka na dihurungan ali Yesus hodo si palua hami alani palua manasida sian hasosahan ningoluna sian parukilonna apuli manasida ali Yesus akka nahumasusa akka namarsitaunoni pamalum manasida jala Roma ho mangurupi paluahun nasida ali Tuhan sian panggosa-gosa ni akka parukilon na adong dinguluna porsea dohami tuho ali Yesus godang dodalan tarpatu paho laho paluahon nasida sianakka parukilon nasidai alani mangelek kami tuho hami napungu ruas ni huriamon sisa datangia kami Tuhan mangaranggut toko tungurupi manasida palua nasida Tuhan sian parukilonna lasongoni manang tangyak konon nami tuho ali Tuhan akka pangula parmahan pertiga-tiga akka perdeke akka karyawan akka pertebalban guru akka paramedis akka dosen na mangula di ulaon na si ganupari jala marhiti nasida Tuhan gabiboy hami jupanga si panganon si inumon parabiton hahipason hapistara dotak kanasing nay tung pagadda madinasida ali Tuhan las ni roha jala dilehokko tu nasida sinur na pinahan gabi na nyula porsea dohami Tuhan pasu-pasom munasida rap doho takka yanakon nasida saluhutna lasongoni manang Tuhan toktong buanon nami tuho parsahalai jala dongani ma presiden nami doho wakil presiden rap doho menterina pejabat negara nagsongoni pemerintah daerah aparat sipil negara nagsongoni Tuhan aparat keamanan akka penegak hukum doho takka anggota dewa pe Tuhan dongani manasida jala persahalai asa denggat Tuhan di dalaton nasida roda pemerintahan jala sonang soharibu-ribu kami sang sabang satu merauke jala di parrohaiho aparat TNI Polri laho majaga kenyamanan doho keamanan manak tudia pehami mangalak ke Tuhan sonang soharibu-ribu kami dang diganggu manang HP lasongani manang huriam HKBP doho tak kahurian asing ngai di sadok portibion pasu-pasu matuha sude akka ruasmi pasu-pasu sude akka pangula akka na pinilikmu para raton barita nauli di sadok portibion lumubi huriam HKBP parsahalai nang pimpinan ni hurianami
doho sekretaris jenderal, naksongoni tolu kepala departemen, rap doho takkamanami inanami preses, do sudi matahe akka perhubas, asa marhite akka kebijakan nadenggan, lam marsanga potuhan, gabi pasu-pasu huriam tunah humaliak kami, atau ngomahami aliamang na pungudison, asiroham, marpanangi maho ditangyang ngami, holam mga sahongornya anakmu Kristus Yesus, martangyak kami tuho. Amen. Tung suralah kau tunada mengalap hatuan yang dapati ditanoi dinasa asini roha madihamu dohot dame, nesian debata ama, dohot sian Tuhatta Yesus Kristus. Amen. Huriana hina holongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatta, hatani debata di hita di bagasan partang yang ngata di malam pasion patoluhonon, ima tarsurat di barita na uli nasinirat ni si Yohanes bidu 10 walu, mamuk kamaisian ayat 20 walu, ro di ayat 30 walu a. Songonon madidok disi ta pahyuti hutma di bagasan rohatta asa hujahahun. Asa ditogihon nasida ma Yesus siat jolo ni si Kayapas tu kantor. Alai sogot mai manogoti, dang nabongot anggo nasida tu kantor. Asa unang tarsubang nasida laho mangaton paskay. Gaberuar masih latus madapoton nasida di dokma. Pangaluad dia do dibawa kamu depak kalakon. Dunginin na nasida ma mangalusi. Out unang sibahin na jahat halakon. Daktagamon pasahaton nami ibana tuho. Gabeni nasilatus ma madok nasida. Buah kamu ma ibana. Uhumi hamu ma ibana marguru tu adat muna. Alainin na aka Yahudi ma madok ibana. Dang jadi pusaon nami manang ise. Jupang madisi na ni dok ni Yesus uju pinabuanay hiyan pangalahu ni par matena. Jadi dibongoti silatus musek kantorna di jauh ma Yesus di dok matu ibana. Atehe odo raja ni Yahudi. Roma alus ni Yesus nasian roham do na ni dok mi manang na ni dok ni halak do itu ho taringot tuau. Gabe dia lusi silatus ma ay halak Yahudi doau. Bang somi dohot akasitua ni malimi do pasahatok ko tuau. Ahado nabi nahemu. Jadi dia lusi Yesus ma daksian portibion harajoku.
Atsian portibion harajokku dang tarbahen somangalo akan aposokti. Asa unak sahat autu akka Jahudi. Alai daksi songoni harajokki. Dungin ina silatus madok ibana. Asa raja doho. Jadi nina Yesus mangalusi. Songon nani dok mi matutu. Raja doau. Ubahin na tubuau, jala ubahin na roau tu portibion. Asa huhati dakon hasitongani. Ganup nasian hasitongani, tangi honon ni ido suaraku. Jadi ni nasilatus mamadok ibana, ahamai hasitongani. Jadi dung didok songoni ruar ma ibana musai manopot akka Jahudi madok tu nasida, dang jupangau manang dia salana. Ido anggo sahatna. Huria na hinaholongan di bagasan tu hatta Kristus Yesus. Di bagasan tikyon nunga masuk kita di malam pasyon patuluhon. Jala songon malam pasyon sebelumna dison di paingot dotong tu hita taringot tu pia dolorosa manang jalan menuju salib. Asamar hitei takas jala bagas dia tusi saluhut akan aporsea. Maksud doho tujuan ni pakokopon ni Tuhan Yesus di ngoluta. Marningot perdalanan ni sude ni sitaonon ni Yesus adorang sosahat tu penyalipan. Adorang sosahat tu Jumat Agung nang sahat tu Paskah. Perdalanan ni sitaonon ni Tuhatta Yesus na ikon si ingotota do. Laho manungguli rohata di sudena. Songo dia do si taonon ni Yesus di pardalanan ni ngoluna nama kokop hita pardosa. Nama naon sude dosata dohot na paluahon hita sian jorgong ni dosa dohot hamatean. Jala omma muse masa khusus di hita. Laho menyegarkan kembali iman kita, menambah kekuatan dan semangat berjuang kita menghadapi penderitaan dan harapan akan kemenangan dari Allah kita. Jadi dada songon padohan ni halak Batak, mangariget-riget bulung, madukir-dukir sidangolo. Dak songoni molo tung masuk pehita manang tataringoti manang taulahon partangiangan pasyonon. Dada asa lungur rohatta dison. Dang asa dangol pakilalata. Dang. Dan ini juga bukan sekedar membawa kita kepada kesedihan tetapi justru membangkitkan semangat hidup, semangat juang sebab Kristus telah membuktikan sendiri bahwa penderitaan, masa-masa sulit, bahkan maut dan kematian itu ternyata tidak akan pernah mampu memisahkan kita dari kasih Allah. Dan selama kesetiaan dan iman kita tetap berpaut padanya, kita tentu akan disanggupkan melewati dan berjuang atas segala penderitaan yang kita hadapi di dunia ini. Damang denang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatta, molo ta parrohahon, meragam do tarida di tiki pasyon, aka pangalahon ni jolma na humaliang Yesus. Adong may napatuduhon las ni rohana marhite napatuduhon si buah-buan na tu Yesus. Adong doi na reaktif patuduhon pembelaan na hatiha didok Yesus taringot tu parsoryon na. Adong do naso makalomohon pangajarion na ala terganggu eksistensi manang kedudukan di tonga-tonga ni bangsoy. Jala turpukta di bagasan bornginon manaringoti pangalaho na maragami. Ima na pinatuduhon ni situa ni malim dohot si latus.
Damang denang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatta, no molota paroha bibel tei, di situng takasdo di patorang boha halak Yahudi na menolak Yesus yang datang menyatakan diri dan Bapa kepada mereka. Dan penolakan itu ditunjukkan dengan cara menghalalkan segala cara untuk menjatuhkan atau melenyapkan Yesus. Seperti yang dilakukan oleh para imam dan pemimpin Yahudi pada Yesus. Waktu itu mereka menghadirkan para saksi palsu untuk menjatuhkan Yesus. Bahkan mereka juga tidak segan-segan melakukan tindakan yang licik dengan memperalat pejabat Romawi untuk membunuh Yesus. Itu sebabnya tidak heran jika mereka terus mengubah-ubah tuduhan mereka terhadap Yesus agar mereka dapat membunuhnya melalui tangan Pilatus. Bapak Ibu jemaat yang dikasihi oleh Yesus Kristus Tuhan kita, memperalat orang lain untuk melakukan kejahatan bagi kepentingan diri sendiri merupakan perbuatan licik yang tidak manusiawi. Apalagi jika hal itu dilakukan oleh para orang yang mengaku dirinya beriman. Namun begitulah sikap yang ditunjukkan para imam dan pemimpin Yahudi pada waktu itu. Mereka memang tidak mau membunuh karena dilarang di dalam hukum Taurat. Bahkan tidak mau menajiskan diri dengan masuk ke gedung pengadilan. Tetapi meskipun demikian, karena kepentingan, mereka memanfaatkan Pilatus untuk menghukum Yesus. Bapak Ibu, di sini kita lihat betapa hidup mereka penuh dengan kemunafikan. Kenapa? Karena di satu sisi mereka secara ketat dengan berusaha memenuhi tuntutan hukum Taurat dan tradisi buatan mereka sendiri. Tapi di sisi yang lain, mereka terus berlaku jahat terhadap Yesus. Padahal perlakuan jahat kepada orang lain juga merupakan pelanggaran terhadap hukum Taurat. Dan ini sangat jelas kita dapati dalam nats ini. Yesus menjadi korban ketidakadilan dan ia menjadi korban ambisi para alim ulama Yahudi pada waktu itu. Namun, ternyata cara yang demikian itu sudah dinubuatkan. Yesus justru akan menggenapi firman Tuhan, yaitu Dia tidak akan mati di tangan Yahudi melalui rajaman batu, melainkan disalibkan di kayu salib melalui tangan orang Romawi. Bapak Ibu jemaat yang dikasihi oleh Kristus Yesus Tuhan kita, jika kita perhatikan nats ini, di sini jelas sekali digambarkan juga bagaimana tentang perilaku Pilatus, di mana dia juga akhirnya melakukan keinginan orang lain dengan tujuan menjaga stabilitas keamanan dan kenyamanan diri. Meskipun awalnya ia tidak mau menerima perkara Yesus, tetapi kemudian ia terima juga limpahan tanggung jawab untuk mengadili Yesus. Tapi kita lihat ia tidak mau mempertaruhkan jabatannya apabila kemudian terjadi kerusuhan karena perkara itu. Dan sesungguhnya kalau dipikir-pikir amang inang dalam kisah ini bisa dikatakan Pilatus itu adalah korban karena ia diperalat oleh Yahudi. Tapi dengan kenyataan demikian, salahkah Pilatus? Jawabnya adalah ya. Karena ia tidak mendasarkan tindakannya di atas kebenaran. Sebagai pejabat berwenang pada waktu itu untuk memutuskan suatu perkara, setelah menginterogasi Yesus, ia mendapati bahwa Yesus sebenarnya tidak bersalah. Karena itu ia berusaha sampai 3 kali untuk membebaskan Yesus. Kita lihat di sini, Pilatus sebenarnya
berusaha untuk membela yang benar. Tetapi ternyata untuk membela yang benar, harganya itu terlalu mahal. Dan risikonya juga terlalu tinggi, yaitu jabatannya, nasib hidup dan keluarganya itu dipertaruhkan. Dia bisa kehilangan semuanya bila dia membela Yesus dengan membebaskannya. Tapi kita lihat dalam ayat selanjutnya sampai pasal 19, ternyata berhadapan dengan mayoritas akhirnya membuat Pilatus menyerah dan memutuskan bahwa orang banyaklah yang menang dan Yesus akhirnya disalibkan. Itu sebabnya tindakan Pilatus ini bisa dikategorikan sebagai tindakan yang bodoh, karena ia sendiri sudah tahu kebenarannya, tetapi meniadakan kebenaran itu. Dan sebenarnya ia sudah mendapatkan kesempatan langsung bertemu dengan Yesus sebagai Raja kebenaran dan telah mendengar kebenaran tentang Yesus, tetapi dia menolak Yesus. Ia sudah dekat dengan pintu keselamatan, tetapi harus binasa karena tidak mau menyambut Yesus sebagai Raja kebenaran dalam hidupnya. Padahal sesungguhnya siapapun yang mau menyambut Yesus sebagai kebenaran, tentulah dia akan diselamatkan dan dimerdekakan dari segala belenggu yang sudah mengikatnya. Karena Yesus adalah jalan untuk sampai kepada Bapa. Bapak Ibu jemaat yang dikasihi oleh Kristus Yesus Tuhan kita, sama seperti Pilatus di sini, kita juga bisa mengalami hal yang demikian. Sikap kita, keputusan kita bisa saja terjadi karena adanya pengaruh motivasi hati kita. Dan menurut ilmu psikologi, tindakan seseorang itu memang dipengaruhi oleh motivasi hatinya. Apa yang dilihat oleh mata dan dirasakan indera lainnya akan dipersepsikan berdasarkan kerangka berpikir yang telah dibentuk dari budaya, latar belakang sejarah pribadi, serta keunikan kepribadian dan moodnya pada waktu itu. Sederhananya bisa dikatakan, apabila seseorang memakai kacamata merah, maka ia akan melihat semua hal itu berwarna merah. Dan kalau kita perhatikan Bapak Ibu, jauh sebelum banyak teori psikologi tentang perilaku dan sikap manusia diteliti, Yesus juga sudah memaparkan dengan gamblang bagaimana motivasi hati menghasilkan perbuatan yang bisa kita lihat dalam Matius 15. Salah benarnya perbuatan terkadang memang sangat samar dan bisa kita katakan berwarna abu-abu. Artinya, sikap perbuatan manusia didasari dari motivasi hatinya. Dan memang pada waktu itu Yesus menegur orang-orang pada zamannya karena hatinya jauh dan palsu atau munafik. Dan coba kita perhatikan nats kita pada malam ini. Sikap perilaku Pilatus sebagai wali negeri alias perpanjangan penguasa Romawi, kalau kita perhatikan adalah sikap yang dimiliki oleh kebanyakan orang-orang di sekitar kita atau bahkan kita. Sikap Pilatus bila dilihat lebih dalam adalah sangat masuk akal dan logis, melihat situasi dan kondisi
kedudukannya. Dan sekali lagi jika kita melihat kehidupan Pilatus pada waktu itu, memang pada waktu itu ia berkuasa di dalam wilayah yang suka memberontak. Pemberontakan terhadap kekuasaan Romawi berulang kali terjadi hingga terakhir adalah peristiwa Barabas. Itulah sebabnya apabila Pilatus gagal membuat daerahnya tentram, apabila Pilatus gagal membuat daerahnya bebas dari pemberontakan alias situasi keamanan di luar kendali, hanya karena masalah Yesus ini, maka kedudukannya bisa dicopot oleh Kaisar Romawi pada waktu itu. Dan bukan hanya itu, kegagalan dan kerugian yang sangat besar dari kepemimpinan yang tidak diperkenan Kaisar itu bisa berujung pada pembuangan ke daerah terpencil, atau dengan kata lain masa depannya bisa dikatakan akan suram. Nah, demikian juga lah kita Bapak Ibu, banyak orang yang lupa atau sengaja melupakan diri atau dikuasai oleh ketakutan terhadap manusia sehingga rela berbuat dosa dan menyangkali kebenaran. Sikap Pilatus adalah gambaran dari para pekerja, gambaran dari para pengusaha, gambaran dari para pelajar, gambaran dari para rohaniawan sekalipun yang karena takut tergeser kedudukannya, mereka ini rela mengkompromikan kebenaran yang karena takut maka ingin menyenangkan semua orang di sekitarnya. Kalau kita perhatikan kata yang dipakai dalam Injil Markus untuk menggambarkan motivasi hati Pilatus adalah sangat jelas, yakni suatu sikap hati yang ingin diterima, sikap hati yang ingin dianggap layak, diakui, disenangi oleh banyak orang di wilayah kekuasaannya. Dan sebenarnya Bapak Ibu, sikap Pilatus yang salah ini itu sudah mendapat teguran dari berbagai peristiwa. Mulai dari dia sendiri yang melihat dan mengetahui dengan jelas secara hukum Romawi bahwa tidak ada kesalahan apa-apa yang membuat Yesus layak dijerat hukum. Apabila dihukum, apalagi bila Yesus dihukum mati dengan disalibkan. Di samping itu dia juga sudah mendapat teguran di mana ketika istrinya mendapat mimpi yang sangat nyata dan seram, kemudian memberitahukan kepada Pilatus supaya jangan menjolimi orang benar itu, alias harus membebaskan Yesus. Tapi dia tidak mengindahkannya. Pilatus lebih peduli dengan kedudukannya dan lebih mementingkan kepentingan dan kenyawanan duniawi. Bapak Ibu jemaat yang dikasihi oleh Yesus Kristus Tuhan kita, sebagaimana tadi yang saya sampaikan, kita juga demikian. Pada zaman saat ini banyak orang berada di area abu-abu, ragu, bingung dalam menghadapi permasalahan hidupnya. Ada yang kemudian lebih suka memilih daerah hitam alias salah dan dosa. Dan ada pula yang tetap saja di wilayah abu-abu karena takut. Ada yang takut gagal, ada yang takut disingkirkan, ada yang takut masa depan suram seperti yang dihadapi oleh Pilatus. Ada juga yang takut tidak disukai banyak orang, takut hidupnya makin susah, keputusan jadi susah dan serba salah. Ketika rasa takut ini menggelayuti hidup kita, kita harus paham akan hal itu. Di samping itu juga banyak orang sedang mencari kebenaran.
baik duniawi maupun kebenaran Tuhan. Dan terkadang semakin orang mencari kebenaran, semakin bingunglah mereka. Karena manusia di satu sisi ingin mencari kebenaran, tetapi di sisi lain mereka juga takut dengan kebenaran. Di satu sisi kita ingin mengejar dan mendalami kebenaran tersebut, kemanapun kebenaran itu akan membawa kita. Tetapi di sisi lain kita juga melawan kebenaran itu ketika kebenaran tersebut mulai membawa kita ke tempat yang tidak kita inginkan, yang tidak kita sukai. Inilah yang membuat manusia bingung. Inilah yang membuat manusia ragu, khawatir, dan akhirnya membiarkan kebenaran yang mereka dapat berlalu begitu saja. Sama seperti yang dialami oleh Pilatus di sini. Jika kita perhatikan pada masa kini, untuk mencari aman, manusia lebih suka mengatakan bahwa semuanya benar. Pemikiran ini benar, pemikiran itu juga benar, ajaran ini benar, ajaran itu juga benar, agama ini benar, agama itu juga benar. Bapak Ibu, mulai banyak orang yang menyangkal adanya kebenaran objektif, absolut dan universal. Kebenaran saat ini lebih bersifat relatif dan subjektif. Apa yang baik menurut individu atau kelompok atau budaya, itulah yang sering dianggap sebagai kebenaran. Nah, itulah sebabnya bagi mereka, bagi kita yang saat ini kita sedang bergumul di daerah abu-abu dan saat ini memiliki niat untuk hidup dalam kebenaran, Tuhan Yesus berkata dalam Matius 14 ayat 27, "Tetapkanlah hatimu, inilah aku, jangan takut." Perkataan Yesus ini ditegaskan dalam konteks murid-murid berada di dalam perahu yang dikelilingi oleh badai dahsyat yang disebut dengan angin sakal di Danau Galilea. Seolah-olah Yesus dengan jelas mau mengatakan kepada mereka dan kepada kita saat ini, pastikan dirimu seperahu dengan Yesus. Bila engkau seperahu dengan Yesus, maka Tuhanlah yang akan menjadi penolongmu. Karena itu Bapak Ibu jemaat yang dikasihi oleh Yesus Kristus Tuhan kita, marilah kita terus mencari dan menggali kebenaran itu. Karena itulah harta yang paling berharga di dalam kekekalan. Tuhanlah yang memampukan kita semua. Amin. Hartanya kita. Ale Tuhan madok mulia te dohami, di parpungan nami di partangyangan passion bornginon, na paingotok kami di panaunan ni Tuhan Yesus adorak sogatung dope ibana di hau pinorsila. Marhite hatami naung tolhas tonga-tonga nami, na inggorga tu bagasar rohanami panaono doot hinahatsit naung tinaonmu alani hami. Ale amang tungbal gado holongmu doot asin ni roham di hami pardosaw. Atong nuaing na mangido mahami tu adopamu, asa pahibul marohanami, jala parbadiai, mamikiri sude na tinaumi, say patadahom matuhami dosa nami, asa diar sakor rohanami dosa nami i, huhut asa hupopomihami hisap-hisap doot sakap-sakap ni rohanami na rohai, jala asa hupasaut tami lomo ni roham di ngolu nami, asa martua hami siani, rodi saleleng ni leleng na, say patupa may dihami ale amang, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham. Amin. Maredehita, ta pasahat ma peleata, jala dukota pasahat peleata, ta pasahat ma muse pelean segantang beras, dukon hujoho kami
goarni sektor ta ganuk marsada-sada. Mare de mahita. Ay beasa di balian, ona panguluhona, unang homar pasadian, Roma hotumopota, Jesus hamoluakim, upang inyo tolong mi, say pamalum marohaku, siyan hatsit ni bugangku. Anggo bugangi madosa, ido mangarsahia, ido napaponjot hosa, dohob dame di pada, ditorui pati, au binai mi dosaki, dan huboto haluan, anggo soho patupao. Roma hamung amang inang pasahaton segantang beras tujolo, sian sektor Kapernaum. Wati arsaki, jadi tambah halonongan, jojotan bina eni, odo pandapotani, nasa sonangani. Sian sektor Betania. Roma ho Jesus, asini roham patulus. Os rohaku ditangihan, Yesus itangiaki. Sian sektor Peniel. Kasonangan timbulne, dohot hatuaon pe. Sian sektor Kanan. Heho ale rohaku, alu
Mare dehita ayat 14 jongjong ma hamu saluhutna. Ai beasa di balian ona pangolu ona unang homar pasadian Roma hotu mopotau Jesus hangolu aki o panido tolong ni sai pamalum maro aku sian hacit ni bugaku. Tatangnya kon ma peleata. Ale amanami na di banua gijang. Odo hararuani saluhut sila lehon na dinggan dohot nasa uli basa nama uli utus. Upasat hami masian na nilhom mi tu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutus di julong. Pasu-pasu may jala ramuti. Asa huparasya kami pelianon patibulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibio. Buhay marohan nami marhite-hite tordim. Asalamu tada hami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok moleate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen rak mahita mangido di tangiang. Ale amanami. Ale amanami na di banua gijang. Say pinorbadia magwarm. Say Roma harajaonmu. Say saot malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa Tuhami. Unak kami togi hot tu pangujunan. Ai hodo na punara jaun do thagu rodia sangapun saliling ni dedengna. Amen. Asin di rohani tu hatta Jesus Kristus. Kolong di rohani de bata ama. Dohot parsoran itu di porbadia ma. Nama dongani hamu saluhutna. Amen. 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 Dihita salutna damang dainang, di sojong-jong dohami, Pangulani Huriata, Padita, Majelis Jemaat, suang-songani na mewakili pemusik dohot song leader ng multimedia. Di sok kami jongjong lahu pasahaton parhorasan dohot tabenami tuhita saluhutna. Lani jakon ma tabenami jala selamat pasion madihita saluhutna. Horas. Hai beasa di balian hona pangolu hona unang homar pasadian nama motu mopota Jesus hangolu aki Pangido tolong mi sai parahum marohaku sian hacit ni bugamu
Tas